Kuningas oli kord maata ja krooni ei olnud tal. Nii elas see kuningas väike suure sinise taeva all. Nii elas see kuningas väike ja kurvaks sai tema meel, et teistel on maad ja kroonid ja temal ei ole veel. Läks kuningas targa juurde, kust saada krooni ja maad. Tark ütles mine ja oota ja kord nad mõlemad saad. Tark ütles mine ja oota ja silitas kuninga pääd. Ta silmad olid nii selged, ta sõrmed olid nii hääd. Läks kuningas tagasi koju ja jälle ootama jäi. Läks koju ja istus maha oma troonile paljapäi. Ja oma maast ja kroonist seal istudes unistas all suure sinise taeva see väike kuningas. Ta istus ja läksid päevad ja nädalad ja kuud. Ta silmis paistis taevas, ta pää kohal kõikusid puud. Ta silmis paistis taevas ja juustes lähenev talv. Nii kuningas istus ja ootas ja tema pää oli hall. Ei saanud kuningas krooni ja maad ei saanud ka. Ta surmani troonil istus ja troonile suri ta. Sai kuningas tamme kirstu, nii nagu on kuningail viis. Auk murti külmunud mulda ja sinna ta viidi siis. Nüüd maa oli kuninga kohal ja all ja taga ja ees, kuid temal veel maad ei olnud, ta oli ju kirstu sees. Nüüd maa ja kuninga vahel oli kõva tammepuust laud, nii külm ja kale oli see kuninga talvine haud. Lamas väga kaua seal maa sees mulla all ja maad tal ei olnud ikka ja krooni ei olnud tal. Nii läksid päevad ja suved ja tuuled tegid häält ja kuningas lamas ja liha tal kõdunes luude peal. Nii liha tal kõdunes luudelt ja ümbert pehkis sark ja ühel kevadel sündis, nii nagu ütelnud tark. Kui maa peal sulas lumi ja maa alla nõrgusid veed, muld liikus ja liigutas laudu, et enam ei kestnud need. Siis lauad vajusid kokku ja igast turbest ja praost
maa tuli kuninga juurde ja nõnda ta pääses sest paost. Nii maa tuli kuninga juurde, maa must ja jahe ja suur ja tasa sirutas sõrmed luude vahele elupuu juur. Nii kuninga kroonisid viimaks oma juurtega elupuud ja suure leidmise õnnes maaks sulasid tema luud. Said kuninga kalmul kokku maksalilled ja kikkapüks ja meie teame, et nõnda on kuningas maaga üks.